Thadou thusim hi eiho eimite hi thusim isei a le sautah hiding ahi. Tehsot nasei a chun Egypt gam, Canaan gam, ma kona hi hung jam lele uva, Afghanistan, China, Thailand, Burma a ina kichon peh u ahi, gal in ina bulu peh u ahi ti ana sei uvin ahi. Cheni kah thusim kisei le tamtah hiding ahin, chu chu sei dau hitin. Burma a hung um u chun aphung aphung, asang asang chu i um cheh uve. Hoilai in pha um jong. Ahin Thailand chan gei a i hung chen u chun Afghanistan te hihen lang, China te hihen lang, Thailand te hijongle, eimi ho jouse hihen lang, Naga ho hihen lang, Meitei te hijongle, Myanmar chate tah ina kou u ahi. Phui changin jong ana kisam in ahi. Chua kon chun Burma ahin phah phah uvin, Burma ten Thadou ahin ti phah uvin, Myanmar chu kimang tapon, Thadou in ihung kivaipoh tauvin ahi. Thadou a ihung kivaipoh uvin, khang 10 le khang 7 leng in hung kivaipoh uvin. Leng ho min vang chu ka vaihat in ka put tapon, lekha khun ka koi suh kei nan. Guite te le khang thum apu in, Guite pa lengpa chu Chingkhup akitin. Amau hin khang thum leng ana pu uvin ahi. Thadou a kivaipoh lai u chun. Abanin Doungel, ka ga hai ten ngai. Doungel ten khang li apu uvin ahi. Abanin Lunkim ten khang thum apu in. Lunkim te khang thum apu uvin. Abanin Haokip ten khang thum apu kit in. Haokip lengpa chu Songkhosei akiti ne. Le anga channa in Kipgen ten khang thum apu uvin, Kipgen a leng masapen pa chu Mangkhothang akitin. Sagi channa a chun Thangjasei Hangsing kiti pa chu khang khat na pu in, hia kon chun Bolma ten ihin deldoh phat uvin. Bolma te kichatna a, nangu mi hitange, Bolma mi hitange ti ho sese Bolma acheng den tauvin. Naga ho jong acheng den tauvin, Meitei ho jong acheng den tauvin, eimite ho jong acheng den uvin. Acha a anom lou a, Bolma mi hiding a anom lou. Naga ho hihen lang, Meitei ho hihen lang, eimi ho hijongle anom lou si, muntin gamtin a akithe cheh tauvin ahi. Mi phep khat akithe cheh nung uvin, hiche khang lai chu BC khang 330. Hiche vel khang a pat in 260 vel kikah a hi Bolma ana um u ahi. Chujou a kon in Manipur ahin jon uvin, AD 102 in Meitei te jong acheng lut tauvin, Naga ho jong, eimi te jong ana cheng lut uvin. Hiche khang Manipur in phah gei u jong chun, Meitei lengte in Thadou iti nalai uvin ahi. Chua kon in mi hung tam tauvin, Pu Doungel te lah a, Tuboi kitipa chu Thangkhal akitin. Ama chun, tua phai sunga Adamsala a kipatna Hoiya thong gei khu, Thangkhal Bazar atiu khu, chula chu ipu Thangkhal chun bazar ana sem a, Thangkhal Bazar ana kiti. Naga ho, Milong ho numei khat ahung kichen le, an kote Pu Doungel te in ana deimo pi uvin ahile, Milong ho lah a ahung lhahlut phat chun, Milong hon Thangkhal chu kou thei tapouvin, Thangkhal ana ti tauvin ahi. Tuni gei in ilah uva Thangkhal aum e. Hihi Thangkhal kisah ho, tehse ho hi kakihoupi le, adih nai, keihon jong kahe uve, ahinla phat ni chana hi kikhen ihi tah jeh uvin, kahiuve kiti doh ngam lou ahitai ti hi asei li le nga toh kakihouna ahin kahet ahi. Keima kihoupi kasei. Chule, tuni a Thadou te thusim isei u hi, ken kahetna kasei ahipon, imang kahepon. Pa Lamkhaihen in 1925 kum a ama pupa tah, Pu Lhukhomang Chahsat pa ana doh a, Pu Langul in Pu Helkhup Doungel Aisan pa ana doh a, 1920 a Pu Holkholet Haipi te chapa ama in Pu Langul ana doh kit na, 1947 kum a keiman kapa teni, Pa Lamkhaihen le Pa Holkholet kana kou khom a, ju kana buh peh a, kapa toh achep khom uva, thusim asei hon a, Pu Helkhup le Pu Langul kihouna thusim, Pa Lamkhaihen le Pu Lhukhomang kihouna thusim, hiche ho chu aboncha kana jih doh ahi ne. Hiche hi doi thempu kana pan lai jong, amaho thusim kana jih doh chu kamanchah ahi bou ne. Ken imacha kahetna umpon ne. Tuni isei ho jouse jong hi, hiche thului ana kilason chu kisei ahi bouvin, pop thu imacha umpon ahi. Chua hin, ihung pon dan u kisei hen lang hile, tamtah hi ding ahi. Imin u jong tamtah um ahi. Tuni kisei hi jongle, aneng kahet, nahet nom ma nahile, nikhat la hung in lang, lekhabu hung kiphot in lang, hung kijih doh tan ti hi kasei nom ahi. Tunin abei lam lam a isei diu chu ahile, eiho hi Guite a kona ihung kikhai lhah u chun, Titou le Touhin hi ucha ahi lhon in. Touhin hi ama chilhah ho hi Doungel lang ahitan. Titou chilhah ho jouse hi Doungel lang ahitan. Touhin chilhah ho jouse hi Thadou lang ahitan. Tila pet in Burma gam a mi jouse hi Thadou min in ana kivaipoh uvin. Ahin tun Thadou hi ichepi thei tapouvin. Hijongle, hiche thusim hi kahin sei ding ahi. Titou naopa Touhin, Touhin chapa Lhoulhu, Lhoulhu chapa Sehtha, Sehtha chapa Nehel, Nehel chapa Thadou, Thadou chapa Thalhun, Chongloi, Hangsing, hicheng hi ahiuvin ahi. Le Thalhun chapa, Thalhun in, ipu Thalhun in ji thum anei jin. Amasapen chu Pi Neinem ahin. Ama toh Elmun ahing lhon e. Elmun hi abailam lam asei ute. Aphah tah jeh in, phah bu a koinau ahin. En agal thah thou ahin. Songjang khopi dou dingin Thangvai gal kiti ahung kon tauvin. Songjang khopi chu ahin um tauvin ahile, Elmun phah bu a um pa chu amu phah nauvin, athat nauvin, alu kipoh tauvin ahi. Hichun, Pu Thalhun le Pi Neinem chu in a um lhon tan, Pi Neinem in pet ajil in, akeng karah tah a hi pet akam a ajil ahin, Pu Thalhun in thim asah ahin. Pu lui laiya kut ding teng le khopi in an sona ju avei uva, jucha amat uva, changlhah tah suhtha u ahin. Chudinga ahin vei nauva chun, amani in an phah tah jeh uvin, phoh la phoh thei tapon, thim thola ase le, anumei hin ase khah jeh chun athi tan ahi. Hiche jou phat phep khat chun, Pu Thalhun hi lunghel tah in khol a ache tan ahi. Ache le lampi a thing kituging aja in, aga che le mi khat, upa khat in thing ana sui chu aga mun, akihou lhon in ahile, ana chen lang, Lajang kho a ka in a ana lhung tan, atin asei in ahile, He pu, namin la kahe louva, ken iti kaholdoh thei ding ham, ati phat in, Pumtupa tile chun, khomi hon ka in naseipeh tante, atin asei in ahile, nungah khat, melhoi tah khat, twikhai in ahung in, ama chu adoh le, hung in, ken naseipeh inge, atin a in a apuilut in, ahiti chun aum lhon in, nilhah in apa ahung lhun in, akihou kihou lhon le, ahung kihedoh lhon tan. Pumtupa chun, Thalhun, kakoma lungmong tah in cheng tan, tutia lengvai genthei tah a vale nahile, ati tan ahi. Pu Thalhun in, He pu, kei nakoma um thei kahipoi. Nalungtoh jou ponge, keima hi mi genthei, pagong meithai kiti chu kahi bouve, ati tan ahi. Chuti ahi phat chun, apu Pumtupa chun angailu heh jeng in angong koi in, la khat abol in, Lengvai genthei puldoupa, Chung Pathen in phunglai a goubang mansah u, atin. Goubang mansah u, namtin phunggol alai a, jeitha phalbang hamsah u, atin ala choi tan ahi. Ahichun, Pu Thalhun kigel lhahna anei jin, acheng tan ahi. Kum ni kum thum ahung chen jouvin, achanu melhoi tah, nungah Kimlhing, ama toh chun ahung kicheng lhon tan. Chapa ni ahin nei lhon tan ahi. Pumtupan, Pathen vangboh kachanna in, chapa ni kanei jin, tun Pathen phattheiboh kachang kit in, tupa ni kanei tai. A upan, a upa min alo ding, anaopa, anaopa min alo ding ahi, ati tan ahi. Hichun, Songkip chu a upa ahin, Songhao chu anaopa ahin. Songkip Kipgen, apeng masapa chu Songkip min louvin Kipgen atan. Anunung pa chu Songhao Haokip tin asah tauvin. Hiche a tupa ni ahin mu a, akipah tah jeh chun a in chon tan ahi. Pu Thalhun te chu an chon tan. Nomsa tah in khosunga haosa tah in acheng tauvin ahi. Ajeh chu apu Pumtupa in phatthei aboh chu vangphatnan anei uvin, Kipgen le Haokip ma konin kiledohna ahin nei tauvin. Hichun Lajang kho a nomsa tah a achen lai tah uvin, Pu Thalhun naopa Panga Chongloi le Hangsing in mi akitip lhonin, Elmun phula ana kon tauvin ahi. Tuithoipi kho kiti hilai chu agabul uvin, ahin jou tauvin ahi. Ajou phat uvin, Elmun lu chu ahin hol tauvin, ahol le, ahol leu le, Inpite bangma ana kitah in, hichu Panga Chongloi in alalha in, mitlhi phachut chut in la abol in, katoipa ngen ten thet e, keiman ngen te kathet e. Hichan chan a lha kisa, kun babet phu suiyin tem. Veicha nadai thalima, tuiju banga tao chilchel. Kel jong banga ha ngoi ngoi, katin kati ta mele atin. La abol in. Pu Elmun lu chu Paipeh sunga akihet in. Ahung kitol tauvin ahi. Jan khovah ahung kitol u le, lamlhang khat na songdohna um in, cha chun akichol ngah uvin, Panga Chongloi in la khat abol in, Lajang kho a um a upa chu aga la choi in, Chinin melin thei ponte, betphu kalah tong lama, hanjei hanla kasam e atin, la abol in. Hichun Panga Hangsing, Pu Thalhun naopa ani channa, Panga Hangsing chun Elmun lu chu aladoh kit in, akhut nin adom in, mitlhi phachut chut in la abol in, Chin mang lai ten, kalai ten, jou min sisel chin lai ten, Elmun namin mang ponte atin, la abol in. Hichun Elmun lu chu a upa Panga Chongloi Paipeh sung chu aheng kit in, alhi kitheh kang in ahung kitol kit tauvin. Nilhang kai tah in Lhungjang khopi khomol ahin pauvin, thempu akou uvin, khomite akikhom uvin, hiche kin chu phatah in abol uvin, Elmun lu chu khomol a avui uvin, kin asai tauve ti hi. Mi masa ho a konin tuni geiyin ijauvin ahi. Chule, Panga Chongloi le Panga Hangsing in Lajang kho a, a upa lhon Pu Thalhun chu guhthim in agapuidoh lhon in, jithah khat abolpeh lhon in, jithah nu chu, athum channa nu chu Japhal akitin. Japhal toh agop lhon chun chapa khat ahin hing lhon tan ahi. Ahin hin lhon phat in Panga Chongloi in Hangsing la bol dungjuiyin, tuni a naocha hung peng hi pasal ahin kipa um behseh jengin, Elmun mama kisah ding ahi tin, Panga Chongloi sah ahi akiti ahi. Hiche a chun Panga Chongloi in, tuni a kipat na hi Hilai Lhungjang khopi hi Elmun khopi kiti ding ahitai. Naosa le anu le apa lai khu ahi phatah a cheng den ding u. Elmun khopi kisah ding ahitai. Keini hi neo jo kihin, nikhat le ki in nei ding, ki kho nei ding ahi. Atin asei phat in, U Thalhun alung a-oi thei tapon. Lajang kho a ache in, aji acha toh kihou som tan ahi. Ajinu Pi Kimlhing anom tapon ahi. Nangin ji thah khat nei ta a hung jong leng, na thai kem bep kahi ding ahin. Kanom poi, Lhungjang khopi chu mi upa lou di mong mong, nga di mong mong ahi ahile, Kipgen kipui tan. Haokip le kei, apute koma cheng taunge, tin asei lhah phat in, kinopto tah in ahung kikhen uvin, Pu Thalhun in achapa Kipgen chu Lhungjang khopi a ahin pui tan ahi. Ahin pui le, in ahung lhun lhon in, panga songloi in, Kipgen, Lhungjang khopi hi Elmun nga ding ahi bouvin, nang nga thei ding ahipoi. Nang mi upa nahin, Lhungjang khopi a hi thi le men nato thei lou ding, chon le hah jong nabol thei lou ding ahi. Neo ja khu a hi upan ima kibol thei lou ahi. Chapang gollhang hijong le chun, khogal langa khu, Molbung jang khat aumin, Nanglembung jong kitin, hilai a khu nachen ding, kigal sei a ichen lhon ding, nakhomin jong Khogalpa kiti ding ahi tin. Chapang gollhang chu akikhonei sah tan ahi. Hichun Kipgen, Pathen phattheiboh achangin, gollhang hi pum chun chomkhat hung hao tan ahi. Ji ahin nei jin, Lajang kho a Guite chanu khat aga puipeh uvin ahi. Amin chu kaga he tan ahi, lekhabu sunga khun kajih lut cheh nan ahi. Hitichun aum uvin, cha a konin Pu Thalhun ahung thi tan ahi. Ahung thi tan, Pu Kipgen in Silchal naonu nei khat ana kosan ahi. Apa teni adongin, He pa teni, kapa hi kakosa ding hi lom nam ati. Kipgen lom nge hi dia mi upan apa akosa ding mong hi chu me ati. Silchal naonu nei kosa sah ahi. Hia kon chun Pu Kipgen hi Dimjang langa achen, Dimjang kho a acheng tan ahi. Chujou vin apa athi tan, Pu Thalhun athi jouvin, panga songloi in, Pi Japhal jah a chun, Chi chapang neo khat hi namanpi jou ding hinam, namanpi jou lou ding ahile, ipu ipa chonna ngaidol in, a upa ji chu anaopan avet thei ahi ti hi golui ana seisah ahin, naman thei lou ding ahile, nave tange ati ahile, Pi Japhal chu anom tapon ahi. Anop lou phat in, tutia Lhungjang kho hi Elmun khopi kisah ahitan. Hiche ngah louva nadalhah ding ahile, hithei lou ding ahi. Kaseina nop ding ahi, atin. Aseina na le, anom ding pon. Pi Japhal chun, achapa chu kipoh a, ankote koma ajampi ahitan ahi. Ajampi jeh a chu, Panga Sanglu hin, nachapa najampi ahitai, ajeh a chu, nachapa hi jampi pa hung kiti ti ahitai, ti Panga Sanglu thusei mama ahi na chu. Panga Sanglu ana sah jeh a chu jampi pa hung kiti doh ahi ti hi. Pu Helkhup, Doungel pa seina le, Pu Lhukhomang Chahsat pa seina a kona, hung kilson chu, tunia isei doh ahi bou ahi. Kei a imacha umpon, tuni in imacha kin, do thu kau thu kahepon ahi, imacha kahepoi. Kana thanopna pen, mi phah jouna nahi jongleng, lekha sim Bible simpa kathanopna pen ahin, tuni jong kakikhenpi dih pon ahi ti hi. Nakoma kaga seidoh chu. Hichan chu ahin, chule themcha khat kasei be nom khat chu. Pi Kimlhing hi aji toh kikhen nungin, mi melhoi tah, mi hungphal tah, mi phel tah, lasa them, natong hat, mi pontho, mi jen ngai ahi jeh in, khomite ho jouse jong asin thei jiuvin, haosa upan jong asin thei jin, imalam jouse a, khokin a, lhachan apangin, lompi lomlhang kivah jongle, iniu ajao lou ahile, lom jong alim pon, kho jong alim poi. Ama ajao lou nile, anom hih e atiuvin. Apansah teitei jiuvin ahi. Chuphat in gollhang hon, iniu Kimlhing hi ajao lou le akhoh lheh tan. Ahinla, amin hi Vengsulim ahi jeh hin, Venglim hisah in kou hute atiuva atoh uvin, Venglim asah uvin. Avenglim chu atu kisah sah u le, phat khat hin alom u pouvin, tohna hijongle, naote ho, Lim kiti hi mi min ahipoi. Tuta natoh nom uva, tohna thu hijongle, nasei nom mong u ahile, Dim kiti hi mi min ahin, Vengdim ti ngal leu chun thu khat ahi atipeh phat in, gollhang hon ahin lheh kit uvin, Vengdim atiu le, kaniu Vengdim atia, tohna anei pau chu asei pei uva, amin tah hi ana man lou u ahi ti hi. Pu Helkhup Doungel le Pu Lhukhomang Chahsat pa Haokip, amani a kona Pa Lamkhoiyan, Pu Langol ahin lahdoh chu, tuni nikho a eihon iseidoh thei jeh uvin Pathen kathangvah in ahi.